Был конкурста Салауаттың 10-нсы балалар баҡсаһы ла һынау тота. Улар баһалама ҡарамағына «Айыу һәм бал ҡорттары» башҡорт халыҡ әкиәтенең театрлаштырылған видеоролигын тәҡдим итә. Эйе, кем генә өләсәһенең әкиәтен тыңлап үҫмәгән. Беҙ «Айыу һәм бал ҡорттары» исемле әкиәтте һайлап, шул конкурста ҡатнашырға уйлаштыҡ инде. Рәсилә Сабирян тырышлығы белән, ата-әсәләрҙең ярҙамы белән өлкән төркөм балалары ҡатнашлығында беҙ бына тигән әкиәтте ҡуйып театрлаштырҙыҡ. Һәм шул әкиәтте беҙ конкурсҡа ебәрҙек, видеоролик әҙерләп, һәм дә интернет селтәрҙәренә һалдыҡ. Шунан инде интернет селтәрҙәрендәге ҡараусыларҙың баһаһы, уларҙың һаны буйынса иң яҡшы башҡорт әкиәте ҡуйыусы коллектив номинацияһында еңдек. Тәрбиәселәр әкиәтте ҡуйыр алдынан малай-ҡыҙҙар менән бал ҡорттары тураһында әңгәмәләр, йыр-бейеүҙәр өйрәнеп, диалогтар ятлаған. Балалар баҡсаһындағы булған костюмдар, декорацияларҙы күҙ уңында тотоп, тап ошо әкиәткә туҡталған. Бал ҡорттары айыуҙы һырып алалар ҙа сағырға маташалар. Әммә булдыра алмайҙар. Сөнки айыуҙың йөнө оҙон, ә бал ҡорттарының ҡайылдары ҡып-ҡыҫҡа. Улар айыуҙың тәненә яҡынлашырға тырышып, йөн араһына инәләр ҙә шунда сымарлап бөтәләр. Йыл һайын бына беҙ өлкән төркөмдәрҙә шундай байрамдар үткәрәбеҙ. Бына элекке йыл беҙ кис ултырыу үткәрҙек. Быйыл бына ошо әкиәт бәйгеһендә ҡатнашырға булдыҡ. Улар өлкәндәр төркөмөндә балалар уже матур тип йырлайҙар, бейейҙәр, уйнайҙар, үҙҙәрен сәхнәлә тота беләләр уже. Ошо өлкәндәр төркөмө балаларын алдыҡ. Һәм улар менән ошо бәйгелә еңелерәк килеп сыҡты беҙгә ҡатнашыуы. Һәм был төркөмдә беҙҙең Рәсилә Сабиряновна эшләй. Ул да ҙур көс һалды. Балаларҙы әҙерләне, беҙ бергәләп әҙерләнек. Балалар баҡсаһында барлығы 16 төркөм эшләп килә. Шуларҙың икеһендә башҡорт телен өйрәтеү алып барыла. Тәрбиәселәр Рәсилә Хәсәнова менән Венера Әхтәмова кескәйҙәргә уйындар, йыр-бейеүҙәр аша телебеҙгә һөйөү тәрбиәләй. Әйтергә кәрәк, баҡсала бай музей ҙа булдырылған. Унда тупланған әйберҙәр, әкиәттәр милли байрамдар уҙғарыуҙа ярҙамсы булып тора. Ғөмүмән, 10-нсы балалар баҡсаһында башҡорт телен ҡыҙыҡһыныу менән өйрәнәләр.